Agira nsubire nkengurukire mwebwe bagumya banga kungene mwerekana ubutwari mu gukorana n'indongozi zanyu. Ngashimira cyane abarongoye umugambwe, mpere kuwahora arongoye umugambwe CNDD-FDD ngaha mu ntara ya Mwaro. Wewe yavuze ati: "Kubera amabanga afise, ndabona nohava ngo yagoya mu kurongora umugambwe." Akavuga ati: "Jewe ndabona yuko mu bihe tugezemwo hakwiye nanje unkorera mu ngata, kuko jewe ndumva yuko amabanga mfise ntobangikanya bikunde." Hanyuma mukicara hamwe mwebwe mwese, mukitorera indongozi muyoboka. Twaranezerewe cyane tubonye mugiye ku kivi. Twaranezerewe kuko vyerekana ko mufise indongozi mwitoreye mushaka mu mugambwe CNDD-FDD. Ndabasabe rero, uko mwamwitoreye mumukunda, mumuyoboke. Umugambwe CNDD-FDD ube umugambwe w'intwari gusa, umugambwe w'abahizi, kugira ngo abandi bose baturabire ko akarorero. Mumuyoboke rero. Nawe rero nkamusaba nawe kumenya imitego, gusimba imitego iri imbere yiwe. Indongozi niyo ya mbere ihura n'imitego myinshi, kandi murazi yuko aho Imana iri niho shetani ikorera. None rero wewe uri indongozi, uzokwa muhura na vyinshi. Aha mu bagumyabanga bari imico myinshi. Hariho abagumyabanga biyorobeka, bagize umugambwe ikiraro cyo kurengana ngo bironkere ivyicaro. Abo bagumyabanga nta gahengwe bazoguha utabahaye iyo nzira yo kuja kwirondera ivyicaro, kandi babirose bazobwira ngo tuvyara nyabo. Abo rero baragorana cane, mugabo nta rangi bafise. Bazoza aribo bavuga neza imbere yawe. Urabarabira ku bikorwa. Umugumyabanga w'ukuri uze umubonere ku bikorwa. Ujya avuga amajambo menshi, urinumira, hanyuma ugende uraba ibyo ariko arakora iwabo, kuko tuvuga tuti imvukira yose itegerezwa kwerekana icyo iriko irakora iwabo, ndetse n'abenegihugu yafashije mu kubaha akazi ingene bangana. Ubu uzoza aterekana ivyo, uzumenye yuko ari umwe ashaka umugambwe CNDD-FDD ko umubera ikiraro co gushika ku vyicaro. Uzobona abandi bagumyabanga bagenda bari biba inzankano hagati yabo, bagenda barementanya, bagerekana ko inkono zishushe, ngo urya ni mubi, urya ni mubi, kugira ngo uze ukumire bamwe wemera abandi. Umenye ko uri umuvyeyi wa bose, umenye ko uri umuvyeyi wa bose. Uzoza kubwira ngo urya ni mubi, uramubaza uti: "Nomuhamagara abo bivuga yumva?" Ico gihe uzomenya ukuri n'ukutamenya ukuri. Uwuzoza rero ariko agereka ko intebe ishushe umugenzi we, uzuca uhamagara umugenzi uti: "Ivyo numvise bakuvuga ko nibiki?" Hanyuma niyavyumva akisigura, uzomenya ukuri uko ariko. Usanze ari vyo, umuhanure asubire mu nzira igororotse. Hariho abagumyabanga bavuga bati: "Urya ndabona yuko ntaco nzomuronkana akiri harya, akwiye rero kuja hasi." Harya uzobibona mu mitumba. Hariho abagumyabanga ngaho uzobona aho bari kuvuga uti: "Mwerekane akarorero mu bandi bagumyabanga, mu bandi Barundi, kugira ngo nabo bahurumbire iyi nzira turimwo y'iterambere." Uzobona kubwira bati: "Ntuze wigere wegera bajya mudasangiye umugambwe. Mbere niwabegera, uzowe wumva uwuvuga natwe azoza kutubwira ngo erega wa wundi gwindi migambwe yaramuguze." Ntuzugire ubwoba, twebwe iwacu ntawe utuzanira isako. Ariko nagira ndakubwire, iyegereze bose, iyegereza abo musangiye umugambwe n'abo mudasangiye umugambwe. Ahubwo ubereke imigabo n'imigambi turiko turakora kugira ngo badushigikire, kuko ni ivyabo, iterambere ni rya twese. Uzubegere, ndetse abadafise iyo bahagaze ubabwire uti: "Tumbera mu murongo w'abagumyabanga, ko twebwe turiko tuja ku gihugu c'amata n'ubuki, turiko turacubaka, ingo nawe udufashe kubaka." Hariho rero abandi batazoguhanura yuko nk'abantu basanzwe ari incabwenge z'imwaro ngo ntizinjire mu mugambwe CNDD-FDD, ngo zoba zije kubagunda. Hariho abazoyikubwira uko. Genda urondere izo ncabwenge, nizo zizodufasha kubaka Uburundi, zinjire mu mugambwe CNDD-FDD. None ko ariho hari imigambi yo kubaka igihugu? Nitwe turi akarorero, kandi turazi ko tuzokwama turi akarorero. None rero wegera abatari mu mugambwe CNDD-FDD. Ubabwire uti ngo tubereke umwe nguhuma n'udahuma, tubereke inzira ishika kugira ngo dutere imbere twese. Abazokubuza rero kubegera, ntuzubemerere. Ikindi witwararika, kuba akarorero mu mibano. Aho uri hose bakubone ko akarorero, babone kuri indongozi y'ukuri. Ukore gushika abantu bazokwiyumvira bati: "Mbega niyasaza tuzoronka nde?" Ugerageze uburyo bwose muri iyi ntara ya Mwaro, bari mu mugambwe CNDD-FDD n'abatarimwo, baze bakubonemo indongozi gushika bavuga bati: "Uyu ni wakwiye kuturongora muri iyi ntara ya Mwaro, niwe muvyeyi dufise." Ugerageze rero ukora ibishoboka kugira ngo bose bakwibonemwo, kuko ngaha wewe wabaye icirore. Burya uko umuntu aduga, uko aduga ingazi, niko ubwambure bwiwe buboneka. Aho utunenge twose wari ufise, aha bariko baraturaba batahora batubona. None rero ugerageze wiyambike agahuzu, uba umuntu, kuko ni wewe baraba bakwirabamwo. Icirori iyo gifise ubuhoma, ntibasubira kucirabamwo. Batakikwirabamwo rero, nta n'umwe azokugana, uzoca usanga uri igicibwa. Izo nizo mpanuro nagira ndaguhe. Mbwira rero n'abo bandi ndongozi mboneza ko bokuyoboka, ubabere koko indongozi, nabo bakubere abana abo ushobora kurongora. Hanyuma rero abazokwigira Akagarama ruganda, nabo umuvyeyi ajanwa no gufata ingingo no guhana. Abo uzobona abana bigira ibintazi, abo urongoye urabahanura, nibananirana uheze ubahane. Twebwe mu mugambwe CNDD-FDD dushaka abantu bagenda mu nzira imwe, ntidushaka ubusimbira hamwe. Ariko gushika ubu ndakenguruka ndavye. Erega iyo bataba kwibonamwo ngaha hari kuza umwe n'ikimanyu. None rero ndagukengurukiye, ngukeza mubandanye mumerewe neza. Ndabakengurukira, murabona yuko wabaye ugishitse muca muja ku kivi. Kubona mu minsi 29 mugeze aho, hari akantu ubu wamaze kurama. Harya bariko baragukwangura barabe ko ushobora kubakabura. None rero twabonye yuko waramye. Ubu rero heza ngaho utere iyindi ntambwe. Nabivuze, saha gusa, hariho ahandi urashaka kuhashika. Ngo muraba uti: "Mbega duhejeje iki, duce tuja kuki?" Ahubwo mbere urazotangura wewe nyene batangure kubona yuko ari uri imbere no muri ya mashirahamwe y'iterambere, ya makoperative, kugira babone ko utayaga amasigara cicaro.